Huijak koktwmani bisingtwi TR05C8296 marini khungsa bike malkhungo kasui naitukmani yagulo manjakha 5502 bokol yaba tablet. Hatio aboni hati dor 27 lakh. Patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Kodamtola thanani police. Swrang sal horo Kodamtola thanani police rok thani kaisa huijak koktwma sokphaimani TR05C8296 marini khungsa bike bai khe Bojendra Nagar Piyari Sora lama twi khe Kodamtola phasing thangwi tongo hwnwi koktwma mankheno Bojendra Nagar Three Junction amchaio a bike no naisingwi tongkha Kodamtola thanani police rok. Aboni yagulo paithago phai sokbaikha TR05C8296 marini a bike malkhung. Bike no kasui naitukmani yagulo bike chaloknai Gopal Nath ni yago manjakha 5502 bokol yaba tablet, hatio aboni hati dor 27 lakh. Patimungo puila Gopal Nath mungwi a drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Kodamtola thanani police. Aboni yagulo bono kok swngmani yagulo police sawi mankha, Bojendra Nagar Panchayat ni ward no. 1 amchaini Aroti Das mungwi khoroksa borokni yakni paithakmani hwnwi. Aboni bagwi paithago Aroti Das mungwi a drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Kodamtola thanani police. Patimungno twi North Tripura hangkorni SP Bhanupada Chakraborty sakha. ঘটনাটা ঘটেছে ব্রজেন্দ্রনগর আন্ডার কদমতলা পিএস। কোয়ান্টিটি হলো 5502টা ইয়াবা ট্যাবলেট। দুইজন মানুষকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, একজন হলো গোপাল নাথ, যার কাছে মালগুলি পাওয়া গিয়েছিল, বাইকের থেকে সিজ করা হয়েছে। আর গোপাল নাথে তার স্টেটমেন্টে বলেছে যে মালগুলি এনেছে শ্রীমতী আরতি দাসের কাছ থেকে। তাই আরতি দাসকেও অ্যারেস্ট করা হয়েছে। ওদের বাড়ি কোথায়, স্যার? সবার বাড়ি ব্রজেন্দ্রনগর। কত টাকা, মানে, এক একটা ট্যাবলেট প্রায় 500 টাকার মতো বিক্রি হয়। NDPS kerongo FIR naharmani yagulo remand sanwi sangrong salo borokno dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.